Эфирге тыңдарган. Тыңдарган. Үтүкенин бүгүн неделе күн эсерде тыңдарган таксар радиога бу эфирге таксар кеме деген келе. Ырыны тойгу сиңарачерге баргытыр эхе бир тага сиңалыңы багарабыт. Онна бүгүн бегини кытта бу часта бирге болуң деген ыңрабыт. Микрофонга Иван Тарасов, Марина Пермякова, Том Пулька, беге звукорежиссер бот Михаил Эверстав үлелибит. Күндүстәчиле күндү көрөчүлөр, бүгүн бияка баяннын ыры кеете сагаланына. Окордук биги бирилер битин, кетенистер, эрлегастачлар бит бу ылдыты эге хастыда көрбү полоктагы гана мабетин бу ыңрык бүткен эренден битратта. Бүгүн бияка аттан зоотехник идеалях, ушуной зоотехник, экономический билим канжыдаата, Михаил Санников окордук Христопор Масымов фондунун директору, ырытолорочу бүгүн бияка ылдыты келди. Онтон баяңга да колдоого бүгүн Сарыс бөлүктүн культурадан үтүлөк үлөбүтө айыр ырыгыт Стапан Балаев. Жа, үтө күн. Үтө күндөн. Бүгүн оттон биги ырыгыт улак эпсете ыры истем устун олоробут оттон бу этих фильм багарбут бу неделеге биги республика битер ыры күнө ыры брагнига билетенерди оттон бу же бертеха кемге бияка бүгүн ыры кыйлах келбик керек эхе мактал болуктун онна тут оттон ырытта агылыр болок битти бүгүнде алты ырыны ирдийбит эпте ыжыпытыттан Ыңыр бүкетер мактанан туран бастакыра балерин ойап тылларыгар она мелодиятыгар кыс амма. Михаил Санников бүгүн тыңдады коңга. Narın nağılık
Sarega Ustahaturan Suragim Sotjuta Tusama Стелорогот бүгүн бияга Михаил Санников ылдыптыр. Нага чүбедде амматыгынан атыр бүтрени бүгүн биге ылдыппыт толорду. Жахас бидди сахараха сүрөгөр иңер бит ырыта булуктак бу. Оноттон ки кагандагыны инни кыргылардан салгы бар ди. Ага. Оттон же учонай бу за техник иделех ки кайда гыры кетер кет биккени. Оттон барадаш колатта хаганар. Аны беге орто мен начальный школа, онтон шитета хуак агыш класта, онтон жокускай курат, онтон мен хедек бар таккабын, ол кентен түнгүн орто скотын бетер битим. Аны начальный класска берен артакына бастыгы чуталым начальный класска берип бит Матрона Прокопьевна Петрова мандарина оңур ры лыр үнкүгө беретер. Оскола ота, туда первый класстан ырылдыр, ванын күлдүр, ванна үз класстан сагалан сынка ойны толдыр эте. Оны сыддах тен кыра бөхөдәк бар эте, колгос кийне олар эди. Онна улахан жөнү кытта бурахыны гай оскола ота, ол төрт класста оскола ота, каянды кыттыр эте. Онан сыхыр бүттыр эген, мен өйдө билдахпын. Онтан үскө өрін артақпынна, ол бөхөлеге эхэдди бұл аннаннар бәжімеға, білейін бәжімені хе білағыт. Білен. Қолгос кейіне болар, ол онны төрдіс класс қос қола бұтын, оны құлу бұтын көтірі таддан ағалан барандар, оны қолбұқ, нәтилектір қолбұқ қолгостырын тәрген барандар, ол онны қола төрдіс класс әр келен кейіне бін. Онны Иван Апанасиевич Сысылатин, сұрыяқшылар хойустарын чириене, Валерий Власович Ноев үледі кәдәдер. Иван Апанасиевич начальный школы ұшуталынан Валерий Власович болғана клубке хебедесенен керер, онына үрер оғар болбаққа, үрер кәнтін отын ұшқолы халалты та көрдеспеті болба, оғылыры жәрік табытынан барар. Оған кені ұллап бұта онына хамай туға дейін мұғытур онына бігіні өріп біте дейін Төрт класстағы ұшқолыны пестивальге қытылындар бұта. Нәшәріне ұшқолылар, мәңғанластағы ұшқолылар пестивальдері дейін қолғыман әйлеге рүппіттіра. Олыны төрт класстағы ұшқолыныға май тұғынан атын өйдәпін үріні қор ағын бұта, оны таптығын көбірер қалынан нақ дейіні ұшқолы олыра қорда бұттыра. Қанығарға күрақтәсі бар әті, доматтақ, оны үрдігі көті, оны кәнсер. Оны мән қаңлығы ұшқоларым барылары күтті бұта, Балерий Власович бәжіме төрт класстағы ұшқоларын бастап бұта, бастан кәрбіп. Балерий Ноев үйренәсті. Балерий Ноев, ата мен барына әте қанада, мейдінәр үшеді үлдір олар балдар әті, бейдіденінің лапата, Онна жа квартет индиен онна хаңас түйіп бігі. Оны күйіске жарық табыда. Онна ол пестивальгері берімден бұл бұтақ. Осқолы үйер аған кәнеттен ұлан жарық татылдыр еді. Маңнығы ұйатшы начабы ұрыға Балерий Ноев. Бәліме начаны осқолатын ұрыға ұйып бұтыр меніме онна бар бұн. Онтан Балерий Ноев күс амма дейін білген толырды бұт Оны болағына Балерий Власович итіне үлелен барам сыймаққа. Табатыр әккі бөлекті білген сыймаққа барар. Оны ол боларынан сүйәстен көр, оны Иван Апанасиевичтен тәңге баралар. Оны табылдан үледейлер, оны басты кырыларын аяр, батырын аяр, қырықы қолчамын аяр. Оны Санников Алексей Никентьевичтен мен клубқа үлелебіті құдойстеріне халаятшы бұйырынан. Оның бұл үз кейі чөмектіған үлеленнер. Нәхілегі баратын, сама жетін нәсқа. Сығыр бұттара де? Ой бұттара. Оғырдық. Оның, Валерий Власович тұхына нәтір болаққа, кенені білер болын. Оның, Санникова Педора Геннадьевна, мен аймақ әжейбін кәргенің бұта,
Onun bir bu sanikaptar onun batırlar kütöpüp olar. Onun urulur. Bu üretin ıldırga ki bilir şu edik bilir ki hiçin üretin ıldırgar ılınarım ya. Olur var. Рахтан алан улдастагар онны коёлади. Чугаштык саныр. Наа чё дикеп сеатин де колобор чогона эн. Эти ырыгын талар гарара хаме аптардын чүдү көрөнгөн долорогон баглакта. Аны атан оннук эй хачугас жонырыды. Улдында лава улдында лава пуланди. Аны да бу Степан Иванович келен олорор баштыгы конкурс бар кеник кетендер бута иккетинче хетталлака. Ондан мен ноя буретнан шимехта каракпар дени. Ыллапута оннан мелодистер икки конкурс тегинен бул бута. Аны сайылым саяхат дени мелодистерге кетти бутум. Оннан шимехта каракпар балери булашы сүрөтүн. Аны тога оне таган деңге болгана ыллатар кеталар. Олор бу Степанович музыканы үрөктөк болади. Анан кине бурялар баралар деген конкурска кетинчи хатталлака. Ырыгын кинетен бир деген. Бу манды керек. Манды хаяда болот. Кетин муну эки конкурс болот кетин деген. Жөндөм ке кепше такат вакта кайда бөлөмдө мен бүтүн деген бит баган болду. Жер бир ырыгын тоюп кинесе исте кайын. Эки сырыгын билдираган. Нурона паят Иван Гоголев тылдарыгар балери ноеп мелодия шабданалын керчи хүйден. Жере исте кайын. Михаил Санников, ты надо рханга. Саяна лена кытлы нам, мен жар баясыл гаммы. Сарсарда каянда көрсөгүм сардан алым көстөр сарда каянда көрсөгүм сардан нам самай кырсабай сибек китемин сана бар быстак тутак болбата көмүстө кар алтанагар быстак тутак болбата Кенистер алтанага Сайын айы сардан алым Көрүштер бирере Сергагыра кэрэра Барынга итте гаябин Сергагыра кэрэра Барынга итте Мактал. Бере, Михаил Семенович бүгүн же ырыгын тоюн улата. Экирени хитти бит жакын. Сеп, жерем, окурдук. Бу оскола кемдере дем болла деп атта. Аха, то устуджан кемдергер, бу үйренер кемдергер, художественный самоделиска кытынылар атында. Үйренер кемдерге хо, мен туа 200 курс кенеттен кетактан көчүп бүтүм. Ол кенне то Мәхәңләс культура ва спорт эстафетасыннан сурагырат ди. Кенчакчы була турар. Ол аннача ансамбльга жана хакорга болбата. Быстак оды жөнөкөттө кытты кере бар этим. Бир Диляныга хуа дим. Ол аннар
سباي بقى براني كين اون دي جو تم انا ها كو يوتيوب دا چون بو منك سولن دي قا بين جا قاهنت منك لير بول بو كوني араһин туугарай онна эйин каябыта болууди. Онна кайдагы лир болуп пенти. Төрөттө. Эдде этен хаддым. Онотон этетерим күндүк де терэхнерге ылдыр булам барышта. Мм. Онотон бу бериге кехи көрсө хогушту кет якта. Нахал лир күндүк хана нэретим. Онтон бу Степанованы үс кетин даддагы. Мм. О, ноло. Браника көрөм. О, конкурска кетин де. О, ноло. Bu kâme yiyince ola bilmedi hüppini. Hoca başı melodiyeni tuppa tüppini. Ondan tuak, kehi tehez taran tuak dur. Min sübe bir ıralakmın benim horibut melodiyeden aybut. Ese melodiyiz. Onu, ondan kehi tuaktan tehez taran bir sayılığım tuhundan tılın suruyan baran melodiyeden aybutum. Ondan gönder eteldi. Ya Allah etteriyle hakkeler yiyince. Onu hübe bir ıralaktan şey... Onluk balığı ne ikir ya kadar bitti, ikir arıyor. Onun ağzını barıtın, o da kova kuran bile bitti. O da dörfanı yüren, dörfanı yüren ağabey. Ondan önce ben olarak kendimi kıttı bütüm diyeyim. Onunla baştaki rövün iki tühünce bir çıllığa koyup bütüm. Olak koyut. Onun için kepeşten kepeşten, kerben kerben diye kanada hübe bir rövet yedim. Bahame bir potak tuttu. Neçim bu? No, bana da etemin de bu ki ilden kemiger. Yine mandık jarıktanan. Onda Allah da idet yiyen kiren barıq. Ha, nukulaki. Bağlaq bulaq. Pensiya varan barıq. Allah bilir. Bekhen sayınika bu. Elbette bir bettir. Oğulara ilk tümün deputata diyen bir bettir. Horoktor bittir diye bu. Eder kölöneler etemin. Hep de. Irıhıt bıhtan bilir. Ha, meyak ağızka salayır ulağa hıcı bütün. Bileyim barı ırıhıt bıhtan. Ha, ha. Ne şey bu barıq da? Aman ne ileri geliti be, zaten burada kene incini bit be. Daha kolay stadyum, istemeden. En brahni kahcan hitte. İstemem, yekengin ileri iste. Prosto şu ev kolay stadyum. Ona bile kene incini bit be, hatta bir sinen tadda, hayır, tadda kolay. Nereye bir konkurs kahcan ha? Çok bir konkursu vardı. Nur bana nur bana kevenle, vardın kediye hitten ileri. Aslında ne bağla. Onda bu kendi ki, alçakay müzik, alçakay iritimye giren. Кибит уже. Это как раз погрешность, но уже альтаха сайт дву. Опыт он на практика. Ага. Для конкурса со стороны Капситяпы, блин, хылгас тоқтығы кәнеттен. Конкурдыға, блин, әлбақ кейсер гәуеті олы, блин, дағаны ұлғырғы біреме бар әбе. Сағылырғы қойық бол батақ. Анды, қағанды қойық бол батақ. Бейін хылгас тоқтығы бады ұт. Эфирге тына дұрғон. Тына дұрғон. Күнді доғыттар ғымы егар тоқ барды тілләр, тыллар кемігер бігі республика бітер ұры бірағаныға білейтенер. Оттың бүгін бігі бері бітер әме бұ ұры құтта қылжыт кәлін олырыр Михаил Санников. Кене бігі қай бұ жа Джон Серге бары бігірір, сәңәрер ұрылар бұтын баян доғуынан толырыр. Оныттың білігін бігі тұта еттен ұры көрді өбіт. Қанық аптыр ұрытың білігін толыр оғыны. Нұрына паят бөтір тобыр оқап тылдарғар Аркадий Алексея музыкатыр аласың орден. Дәрес те қайын. Дәрем, бүгін беға тына тұрған өлжеттір Михаил Санников баяңы дұғыл. Көрегейім көк қалаңа Жорлора болуду Тылбаны раз қырдаларға Кытаңызым ұлыду Кысырата күз қуала Ағыралу мен сүйрек бәр құтылар Сас күшірік сірді құта Чорлық
рахмотокча согонора болоду кызрата кыз кола сумор иллер сырдык тасты оборолу мен сүрәк бәр кутылар Нёргоном чуаранчега чогдарара болоду Кынчағылын нарын кыла лыңкыныра болоду Кысырата кыс куала Мен сүрәк бәр кутылар Сырдык тасты оғыролу Мен сүрәк бәр кутылар Тыңнадыр хуанға Михаил Саника бүгін Михаил жыттыр жа Михаил Сөңіш сөрі көрді хөкейін Ага, я то была на пути алтыры, да? Да, перебивайте, баттахам дехает. Прокопий Григорьев, он на меня, Аркадий Алексеев, мелодия, я керекуска денера. Кэрсэрэ тюш тарибин, кэрбэтэк Kelenlere astarın kisti sabahlarıdır. Ardakine dalgulan sihir boru kırıdır. Astakine komoyon ay mahanabın Ахтабы Сарыбыппын биләңгін Сарабаккын биләбін Әдер састын әргетән Әрәннәр әр боларыбын Көрдәккін Ağlayan şiiri boru öredün Astakına komoyon Ay mahanabın aktabın Әреді тәрен алардым, Әмге ұрдық құрдық да, Әнігіттен тәйәдім, Қамыл талақ әбетін, Кірді қына қалды, Астақына қомойон, аймаханабын ақтабын. Астақына қомойон, аймаханабын ақтабын. Аркадий Михайлович Алексеев ырыларын бүгін биге Михаил Санников толары утугар истенастывыт, бәттәхә ырылар.
Эти аласың орденырыны әйттен атын кейі толарбутын мен олық істелікпінде. Оны тері бияқа радияға барды. Антикабытыр ән толар ұғар. Өтеріе ұннулла келді бұғыла. Оны Аркадий Михайлович бидді елтімен күрдері көрсет үстім. Оны аласың орден үреғын ұлатым деді. Оны әтті арба оны күрі бар етті. Оны бұйты бітке. Оны тәкен некеде конкурска ылламбытын кенне лаудын кенне касты ке лада аа конкурсага Аркадий Михайлович конкурсы бар ылдылар аа ол конкурс кенне мен салахсын кыттаган де кыттаган эче Иштибай Барыш эптин курдук конкурс болду кетти хат бит сен жана бу конкурстарга кире кайны республика кендерге улусту кендерге же осунун бу катары баяндык уголлах бу Аркадий Септи терьер конкурстарга ондадан конкурстарга катары то Бәбәт несі біз сәғид, бұлайды да тұғыр ауқшылары рұғыттар де. Сүрін конкурстар төәл бақтар ек, кемінен қаны конкурстар бағалар ек? Отан сүрін конкурс Балгери Бұлашыз Ноеп кені, Витарий Тимепес Андросеп кені, Аркадий Михайлович Алексеев кені, Истепан Иванович Василиев кені, кетінді ғататылан бұра тұруаққа, үйті қаянды болар конкурстар, кетегілер конкурстар. Олығыр хүйденер Сылақсын бе бітақ қаны көтелілер егенді мұны, екі сылғы бейді әгенде? Кемені Аркадий Алексеев кені ғылай болы. Иштепан Иванович кені екілі үш сыл көтер. Бұл бітағы бұғатшы болды, да? Валер Бұлашы кені бесті ғыл болы болы бар. Ондан бұл дегерен үрені бар бұтын кәнне, дегерен үрені бар бұтын кәнне Кристофор Максимов үрелара Суу-суу конкурстан алдап дегенінен сүбәстен, оны бәйтеріме қас 5 сылайы юбилейіне кәншердер, оны конкурстар, оны ұйлап болар, түрәбіт нәлігер сұғатшыға. Асық оны сақайтым өтіқуаны кәлі әжіуді, оны оланы бұ кересеппер пондатығар әйгім оны анал бәле тұттырағатты. Әтті толыра аты кеметі оны кімняққа тұттыралылары, оны қайттық Ұрылақ шықақ кемдеге, мен ақсыспын. Оныттан же 11 болды ұрылақ. Араға бастықыны кемін әқіл бұттырым? Байбал, оны Анатолий Бұрнашоу. Дмитрий Иванов, Анатолий Бұрнашоу бұттырым. Оныттан же әтедік. Асыпқа ола бұл кәпсетті бітер болағына бұл жақтар аймақтан мен бастықының ұлдым дей бүді. Сақайтты да. Әкене қабары бітті. Кене бастықының ұлдым дей бұл қаттан сарғылағына даң ұлды да. Олыңдан әр жүнгірі берелдері бі. Отын толыра үшін жақтар аймақтан дегеріңе әлбаға оқ болу. Отын ұрып. Тоқ кен әтелдері бейді. Ете фонды историятын көрдіққа әтелдері бейді. Бұл негеріні жақтар ұлы оқтақ кен. Бұлды-бұлды кеттің ұнып бара. Тоқ ұнып көй? Әбіт. Тоқ ұнып. Ота ұнып, ұнып, ұнып түп білген үйеті әнігі болан күтталлар. Оның әте айтым-айты қоны өнетті кетті ұстудиялақ. Николай Протасов ұстудиялақ. Егедік студиялар жаннар балыр, онында то ол күз бараталды. Бәлі ұйячылар болды. Ұйячылар, ұлы қығылда талылар, еңеғанан біреген масывай болды. Михаил Симонович, өттің оны қасыған еген өсі вереппетағын да тоғы жақтар дегеріңе лұғы ұқтаға бейді. Модургата марыды. Модургата марыды. Оны жектерге әтім. Ұрыққы әтелері ұрыққаттан оның әбет, оны түрді болы туақ болы. Бұяға түрінен Димитрий Сөйініш Иванов директорлар, менің немене директор дәбеті. Оның болы, бұл дегенен үрі Оланқар ғата бетті. Оланқар? Оланқар жақтар бұлыр олық қоға бет, онында кәнеке тейі сөбеске бұл бұрын кәне тақы бұттар бұғылақ. Республика үтөйләғі өләйт, культуратын үтөйләғі өләйті, үйтінен үйген тұңған жарықтанар. Оның бұл қатару конференция болуақтақ. Димитрий Семенович, мейген бұл директорыра боларға доғынағын бер бұл болбатақ. Дегерен үреға әме өріп бітек енді. Дегерен үреға бұл маңның әстірады кейін ағар олық күйі сүйіқтан ұлдақтағ Оланқа театрының артисты үйден Хасы дәулетінің жарықтыр, үйлетін кәнінттен жарықтыр. Туақташу. Оғылды
كيدر بيتا بودا كران ريا انا يم بيتا بوغوندو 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 انا تنغرار مسكريا والله بوغوندو بيغيل سالكاب دغان ريا لرا جيم اسمي نا شلو سوتون جا توق بار قيس قبر تغر قولونور ابيكين باغا بار بولا ديب اتا ايار ايار توتار دينا هوي بولا ديگين متا بو اون بيگه культуراي گتا بي هيگلي ايگات Раз. Раз, чего его на... Да, ну, человек тут был, говорим, чехнейке. Хотя бары на. Хотел бы на ваком, да. Идите, кихи сахтан, балагыня тутан, тухтан да тут улуга хох, ирэны таптыр, ирэны доғар атасын остах дяркет. Я, у нас, бо конкурстага, эн хембир, булан истерим болу, де. Джин олог бу айылгаттан таланна колоста бийдойду лахтар бут. Арас эгге оле лиги джундур. Биремет беретекен септа колоура. Ота баалар хеп бары тең байылактар. Ону биремет чатботтака директе диги жерге комсон яктар. Атам албахта. Албахта баалар. Бир атон нар үлели хамны хеджер дүк халахтагы да мен имсыра истер жондурум баалар. Ана кадар ыллыллар ди. Ыллы на жүк толор оллар колостыра düşүү аны улай деп. Үлеон токтотон барангын аяр кира калер деп кадар кадар. Ата бар эле. Холобур болот деген. Болор доге. Огон барын хим бир оттон салаер улага хеджбыт. Нек терьер жоғырдақ кебілген дағын оның бұ общественің ұғырысқы бұғытнан болаға де фондаға долара ұчы директорде фонда фрисовы мұқсым ағынан фонда директор общественің бұл нұқ бұға бұла де бұл бұл сәп жері ғырыда стихай бір дойдулағым білілеқ мелодист Виталиан Дросов мелодия тегер досы тұлдарығар Иван Педосеев тұлдарығар Bukudum Nikolay Momuskay tullarıya indirge denere var. Jere. Onu da konkurslarga laçım. Daye dobottan borun ullaran Kol bağok boldu da şürektik Dolgun nur gökterde Sürüktü kutullan Ayım anna sürekler indigir Yol kere beyeğin soktamın Duha baren akın attadın Adar tas kayanı kurdattan Sana barattı bar, bar kurdu Kırını kını ularan Erigide sandal sas Thank you.
Михаил Санников, ты надо ронга. Сахаджанун кутун сүрүн туппут биги бастың мелодистар бытыраларын бүгүн биги истел робот жабертэхай ырылары истел робот оннотон Михаил Семенов шарахало репертуарын кең бахалахты эти кепсеппи курду дегеренге тие отон мучылы ырылары толора чугунду мучылы ырылары толор булах а то кенсерге оно конкурска толор булсок жоон это остолга свайбага нучу жону бар ийм булахтын лачыбын Онтан биреме көңүлдүр болгона баштыкы бар баркетте жан түнчө 900 тогоо хуллака Сахар Республиканын бир коомуна хебетигер депутатка кандидат болгон жан мас кардачтарга холобур деляна колош коомуна бардагам ди. Бүгүн кетте. Аны аллагына бир токамандык бөлөккө мас кардачтарга эттилер. Тогу Очолуга бар саңа демократичный болан эле. Демократтык идеялар оң этелдер. Бу деревнелерге салдыке жөндөр ал. Сүлгүк өле деген деревне бар. Денискеге 2 секретарны биле ийди утум райкомга. Онан той кенчер боо болар, доклад боо болар, бихи боло алак бу тыяга айтып өтүп бүтөрөр. Завод у нас простая ден ирен улабытым. Товарыштар бар, доктор бе дачибин. Хевеске хуюска ким дылдылыгына Бүйбарға мен ұлауытым дейді. Атыттар бары мен кәнебітті ұлауытты дейді, оңын күлет әчіпін. Ұлағын қолас қомыйды. Оны төй өрелдер бөл ұлаға маска дәйдер дейді. Оны бәу өте ұлы өле дұғынан, Оның түбәлтті барын болған асыпыта. Там асыбай оқ оның. Жа, оннук ити курдук ыры кехине кахан баары каннык баарар түгенге түмер ыры сананы сагылыр, кийин кынаттыр, үндүккө көтүтер. Отон биги биреме бүт комоё кыйын олох бу тиен келем. Оно то түмүккө биги истече битер көрөчөр битер баанагын кылгыстык тиетер. Отон бу бияга сакаларга же төмүн ийип политикага жүтүм, ол эмне производствога жүтүм, алар кандай да камсалакка 14 жыл кириңе. Рабочийдан аңлан директору де Шевецке өз көрөй Пётр Кузьмич Поповатнан Сопкоска. Оне эти Канада бу үлө жонун вообщенан сынятар керага уяр бу культура кете бар. Онан бу эгеше хайда турдун. Үлө жонудаган холобор идея жонтон бахчуле ди жонтонураты үлө камнаш жоннора ылдыт оя турдуннар онда эдер иччат ырылак тоюктак болду жай эти курдук севже тынадыр хамадан түрүлетин этеңге болун ыры брахиндигинан күндө доготтар